breaking news. Polisi ku Southern Region akukumana kuti asinthe mafigures amalawi Electoral Commission akasintha mafigures kuti ampase Peter Mutharika 48% and Chakwera 32 or 32 thereabout percent. Kuti pakakhala marayo sambe kwathira tear gas awaphe ena zimenezi zaperekedwa ndi Dave Mpesi. Anabel Mthamanja akukana kuti zimene zisachitike, koma Dave Mpesi ndi Daud Suleiman Daud amene akupangisa izi kuti malawi muno anthu aphedwe chifukwa chakuti iwo aufuna ma girlfriends awo azidya bwino. Iwo aufuna kuti chifukwa lero amakumananso kunyumba kwa Daud Suleiman pananjiri paja tinaona kuti panapakitidwa galimoto ya white ya truck pasi paja panali Benz ndi galimoto amba pamakhala ngati palibe anthu koma anthu anali nyumba. Ndeno panopo apolisiwo akukumana ku Southern Region akutenga ma officers onse masiyo chani akulimbi kuti akozekere kuti akachita announce Malawi Electoral Commission akachita announce Malawi Electoral Commission ndekuti zimenezozo akhala kuti sopano akupha anthu akuthira tear gas anthu. Izizi kupanga chifukwa chakuti Lazarus Chakwera walephera ma elections ndi akufuna kuti ndithu akhalebe pampando kuti anyamata amene wawa ma girlfriends awo azidya bwino on the expense of Malawian people. Anthu amalawi avutika and Malawi they have spoken kuti sakuafuna achoke pampando. Anabwera ndi ma elections pampando, achokeso ndi ma elections pampando. Ife sitifuna chipongwe Malawi muno chakuti anthu amene ali innocent aphedwe chifukwa cha zandale. Ayi tufuna a peaceful Malawi, a Malawi that belongs to us, a Malawi that we should be proud of, a Malawi that we should call our country, the only country that God has given us. We should call a home, the only home God has given us. Tisamapange zinthu chifukwa chakuti inuyo pamene popo mukunjoya, mukudya, mukumwerera, mukumwa, zonse zikukuyenderani bwino, ana anu akuphunzira zisuku zodula, akungoti adadi pamene Malawi yanza kuvutika. Chonda Chakwera mnala abusa ino ndiponso musamamvere kakena kake kakuna mizani kali ya bunya kakuti koko kama chosa ma president kama ika ma president kama apa ma president kama ino ndithu munthu wa Mulungu azinyadira kuti amapa ma president ama chosa ma president zona tafikapo Malawi muno ndithu mpaka kumanena kuti timapa ndine ndekha amene ndimachosa. Amalawi kuvutika ndi chabwino tathesa voto la fuel ngati ukuti ndiweweka amene umapanga zonse tangobweresa wa masenga fuel anthu agule fuel wa masenga. Akula kuti sachite chibwana ndi dziko la Malawi ayi. This is our country. Democracy naibweresa ndini munakanena nthawi imeja paka muzi nali ya bunya ino kuti ineyo eni machosa ma president maika sana kakumbuzani muzithokoza kuti nakumenyerana ufulu panopo mkudya bwino mukunenepa koma Malawi ndangati amene akuvutika. Chonde ali abonya chonde taopani Mulungu mnjira yoyenera chonde musamtenge Mulungu utakhale nzana ndiponso simunamuone Mulungu abambo ako sanamuone agogo ako sanamuone chiyambi cha iwe kubadwa paziko lapasi unamuone Mulungu ndiye panopo ufuna uziuza zina Mulungu chifukwa chakuti Amalawi azivutika si bwino. Panopo tikunena kuti apolisi lero amakambirana kuti azithira matia gasi mawa lero akalengeza kuti Chakwera ali 32 Mutharika ali 48 pamene Mutharika adusa kale pa 50+1 ndiponso ndikutenga Amalawi wonse ndikumemeza Amalawi nonse tipite kunsewu kukondwerera kuti Mutharika awina pampando president. Achakwera tikufunenso zabwino kuti mukapume bwino ndiponso tisamange akapume bwino ndiponso tiziwasamalira nduna zakale inu tauzana president akale okuti chonde
mwachita advise bwino president akale kuti chonde muyesese kuti pange peaceful handing over of power. Twasi tufuna kuti ma-American soldier abwere muno mene ndikumveramo kuti azachosa chakwera mwamwano ayi kapena kuti outside soldiers should come here and do that. No, this is a peaceful country and we love it in that way. We don't want things to change just because we want to get rid of dictatorship. No. We are all Malawians. Let us love one another. And democracy should be nurtured and preserved. This is our country. Chonde. Police siyani zimene mkulacho anthu akukuonani kumene mukuma nako. Anthu akuchita mamini sources zimene muone nazo. Instructions achoka kwa Inspector General Police. Amene aja kuti fetu waukire si bwino. Koma ziopa Mulungu. Chwakuti anthu waukire nde usizikala bwino. Chonde. Ndima wamene wawa ndifuna kuti nonse ngati mtora nkhani ndifuna amalawi ndikuunikirenipo zingapo. Choyamba ndifuna ndinenese ichi ma results amene ambiri talandira taona chifukwa pa polling station pamakhala ma officials ameki komanso ma monitors asipano zosiyana amasainira. That is official. Chifukwa amene amasainirayo ndi official. Tikabwera pa constituency level chimozimozi kufikanso pa district level, district tare center amene amasainira ndi make officials komanso pamakhala akwa DC komanso ndi ma monitors akasainira chonchija. That is official. Tanthauza kuti nthamene timatenga ma results amene wawo pa ma polling station komanso pa constituency level komanso pa district level amene aja ndi official results. Chocho nenda kuti amene amasainira ndi kuchita certify kuti izizi zili choncho ndi ma officials ndi tanthauzo lake. Koma kwasarako nkonena kuti alengeze ameki at national level from akuluakulu akumeki ndi pamene tikunena kuti an official zikamapita ku tare center. Chifukwa ku tare center ako zonse sizinafike nkona anthu akunena kuti an official. Koma nkhani ndionena kuti Professor Arthur Peter Mutharika amene ine ndimanena kuti machine ameneyo 50+1 wapyola kale based on ma results amene ifeyo tili nawo amene ma officials at polling station at constituency level komanso at district level amasainira ndikunena kuti ndimene zilili. Nthawi imeneyo ndi official. An official ndimene tikudikira kuchoka kwa MEC. Koma chimene chikudabwisanso mchina nchonena kuti ma elections onsewa amene amayendera on daily basis MEC imapereka imachita post ma results amene abwerapo. Chikudabwisa kuti lero day number 3 kuchoka pamene tinavotera koma oro siku limozi kuti anene kuti okay zafikapo ndi izi koma achite post kuti uone sizikuchitika ndi tikudabwa nazo. Komanso at district level tikuziwa zimene zikuchitika muziwe ndife atolankhani timafufuzaso. We have done investigative journalism tipo angapo DPP Afford Alliance ndi ena hotel sikuti angokhala yali aliso ni ma experts nkhani yonena kuti kodi ma results kuchoka pa district ya Dowa achedwa bwanji ndikuina akumpoto afika ndi kutali koma akachedwe akumdowa ndi apa central region komanso tikumva kumchesi chikuchesa sanchani ndeti kuziwa chimene chikuchitika tifuna tikuuzeni kunena kuti let the will of the people prevail. Anthu avota ndipo avotera APM Professor izi kwangokhala kuti MEC ingolengeza musachite tikuziwa zimene mukupanga tikuziwa zimene mufuna muchite koma sizitheka ndipo vote ya Amalawi tiyenera kuyiteteza bwanji popyola pa zimene tikunenasi. Amalawi khala nchero komanso khala mtima malo nkhani ndionena kuti awa akuchedesera dala zina ndi zina pali anthu amene akupanga zimene zozo nde zonse zambiri tikuziziwa samarani chifukwa ufulu wa anthu kapena ufulu wa anthu wovota komanso mawu awo amene anena povota zina kulemekezedwa. Let the will of the people prevail. Izi zonse ziyende mwandondemeko nchachiziwikire kuti Professor Arthur Peter Mutharika wapambana ndipo wapyola 50+1 pa ma results amene tili nawo ife. Tingodikira kuti mulengeze zimene mukuchanga zina sizitheka ndipo Amalawi salora zimenezo. Tikubweresaniso update posachedwa apa chifuna tizifotokozerani kapena tiziuza mtundu wa Malawi kuti chikuchitika nchani tili pa ground ndipo tikuziwa zambiri zimene zikuchitika ndipo ting'alula
muchenjere ting'alula ndipo akuti amene akupanga ndani tikuziziwa ndesamalani ndi amalawi dekhani tizikupasani ma updates mwapafupi zonsezi ziyende bwino.